Asma adalah penyakit kronis pada saluran pernafasan yang menyempit, ditandai dengan sesak nafas akibat peradangan. Perlu teman-teman ketahui, asma dapat diderita oleh semua golongan usia, baik muda ataupun tua. Di video kali ini, saya akan memberi rekomendasi produk herbal khusus untuk asma yang bernama Obasma. Yuk simak videonya sampai selesai ya. Obasma merupakan obat herbal yang diproduksi oleh PT Agaricus Makmur Sentosa yang berdomisili di Malang, Indonesia. Untuk legalitas produk, teman-teman tidak perlu khawatir. Obasma telah terdaftar di Badan BPOM dan Halal MUI. Caranya mudah, teman-teman bisa mengeceknya di website resminya dan ketikkan kata Obasma. Maka akan muncul kode registrasi beserta perusahaan yang memproduksi. Komposisi Obasma terdiri dari daun senggunggu, jinten hitam, daun sambiloto, jeruk pahit, jahe, dan daun secang yang diformulasikan sedemikian rupa sehingga mampu mengatasi asma. Aturan pakainya cukup mudah, yaitu 2 kali sehari per 2 kaplet. Dalam satu botol ada 30 kaplet, sehingga pemakaian rutin setiap hari bisa sampai 2 minggu. Dan untuk keaslian produk, teman-teman bisa perhatikan di kemasan, ada segel hologram berwarna emas bertuliskan Agaric yang menunjukkan bahwa produk ini original. Meski sulit dicegah, namun Obasma dapat menjadi alternatif terapi asma dengan tujuan meredakan dan mengurangi kekambuhan gejala. So, bagi teman-teman yang ingin konsultasi dan berminat, segera bisa hubungi kami di nomor berikut 0821 2544 7761. Semoga informasi dari kami bermanfaat dan semoga teman-teman semakin sehat dan terima kasih. Jangan lupa subscribe, like, share, and comment. Thank you so much.